Николай Никитич Кольтаев аатынан таһаҕар орто оскуолатын алын сүһүөх үөрэнээччитэ Болтунов Касьян толоруутугар Сергей Васильев үөрэн хардааччы олоҥхоттон баһа тардыы Үктээтэл оҕуруйбат, баттаатар быталдьыйбат, ордук луубалаан дойду тупса түөн үөскээбитэ эбитэ үһү. Ол да 99 тоҕуйа дьуоҕалардаах эбит, 80 аныгыс нүөлү алаастардаах эбит, 77 сиэтиһэн киэл сиэннэрдээх эбит, Кылын киил кыдьыалардаах эбит, хаймыылаан тыал хайалардаах эбит, охтон бараммат уһун дьылҕа мастаах эбит, уол көҕүлээбит ыраас сүлүүдэ уулаах эбит, Оҕолоон тахсар уоттаах күннээх эбит, кэтээн киирэр килбиэн ыйдаах эбит, араҥас суус ырыа-дьуттаах эбит, күлгүн сүүс үрүөлдьүттээх эбит. Сүҥ сүгүн сүрүргүччү таммалыы тыал сүүс салаалаах, араҥас илгэннэн алла биэстэр 89 силистээх, айгыр силик аал угмастаах Ылгын ансаарбыт тоолгой тыа тохтообут, кырдалгый кытыыгы ыллаабыт, хотугул куртухайдубут, бодуутугул муоду мустубут, көлүөтүгэл күчүсүөлдээбит дойду эбит. Сыһыытыгар сыыспай сиэдлээх, ситэн үөскээбит, хонуутугар холоҕор муостааҕа, хойдон үөскээбит дойду эбит. Илин диэкиттэн сиэн сылгы сиэллээх кутуругун силэйэ баттаабыт курдук сиэллээх, дэрбиргэллээх, сиэҕи маҕан аартык сэллэн киирбит эбиэт. Маны эдьин иэйиэхсит илимэ түһэн эргиэн аартыга дииллэр эбиэт. Бу дойду улай киинигэр уун-уулугар Доргуйа баай түөн ньиргийэ баай хотун диэн оҕонньордоох эмээхсин унаан булуон субуйан олорбуттар эбээт. Тоҕус туохталаах, уунньан угаан аттаах, тиийиҥки диэн соҕотох уоллаахтар эбээт. Ол уоллар хоһун эт хойдуута, сиһин этэ ситиитэ, уолбутугар кэлгин ылан, ыал буолар ылатын, киһи буолар кэскилин Тэрийиэххэ тиийэн суол үрдүттэн сүлэһэр буолбуттар. Мантан тус соҕуруу субаллай баай оҕонньортон, сабыйа баай эмээхсинтэн өлөөн төлөһүүбүт кыыс Элбэнтэй диэн кыыс Элбэнтэй диэн дьахтар дьүһүнүн көрөн төннөргө Суутун сүлэһэн гуэлгэ сөлүммүттэр эбээт.